Inelmaden, tinelmadin, widak akk i ɣ-d-yeṭṭafaren deg temsirin-nneɣ, ad wen-d-nini azul fell-awen, ansuf akk yis-wen. Ihi, deg temsirt n wass-agi, ad neɛreḍ ad d-nawi awal ɣef tseftit, neɣ umi neqqar la conjugaison. Deg-s, ad neɛreḍ ad d-nemmeslay ɣef wannaḍ. D acu kan, uqbel ad nekcem deg temsirt-agi, ad neɛreḍ akka ad d-nawi ɣef, neɣ ad d-nerr ɣef kra isteqsiyen. Amezwaru gar-asen, ad d-nini d acu i d annaḍ, wis sin, d acu-tent talɣiwin yesɛa wannaḍ. Aseqsi aneggaru, amek i d-tettili talɣa tanibawt n wannaḍ? Ihi, d wiyi i d iswan iɣef ara d-nerr deg temsirt-agi, i wakken ad d-nessegzi d acu-t wannaḍ-agi. Tamezwarut, annaḍ d talɣa n umyag temmal-d asendeh. Dagi ma neɛreḍ yiwen akka ad t-nessendeh ad ixdem tigawt. Ifetti kra n yimqimen ilelliyen, gar-asen udem wis sin asuf, amalay d wunti, kečč, kemm. Llan daɣen imqimen ilelliyen n wudem wis sin n usget, amalay d wunti, kenwi, kunemti. Dayen, d rebɛa yimqimen-agi ilelliyen iɣer i nezmer ad nessefti amyag deg wannaḍ, wiyeḍnin ur ten-teɛni ara temsalt. Ma la d talɣiwin i yesɛa wannaḍ, talɣa tamezwarut d annaḍ aḥerfi, d asendeh n yiwet n tikkelt ɣer tigawt. Neɛreḍ ad d-nefk amedya. Kečč neɣ kemm, imyagen aru, rnu, wet. D wiyi i d imyagen yeftin deg wannaḍ aḥerfi. Sɛa kunwi, kunemti, ad d-nini arum neɣ arumt, rnu neɣ rnumt, wtem neɣ wtemt. Tella talɣa nniḍen n wannaḍ, annaḍ ussid, d asendeh aṭas n tikkal ɣer tigawt. Nni amedya, ma nkemmel kan deg yimyagen-nni i d-nefka deg wannaḍ aḥerfi, la imqimen ilelliyen kečč, kemm, ttaru, rennu, kkat. Ma d imqimen ilelliyen n usget, ttarum neɣ ttarumt, rennum neɣ rennumt, kkatem neɣ kkatemt. Ihi, d wiyi i d imyagen i d-yemmalen asendeh deg wannaḍ ussid. Nesɛa tis kraḍ, talɣa tanibawt n wannaḍ. Talɣa-agi tezmer kan ad tili deg wannaḍ ussid. Ma d-nini ur ttarum ara neɣ ur kkatemt ara. Talɣa tanibawt-agi ur d ara, ur nezmir ara ad t-nessefti deg wannaḍ aḥerfi. Nezmer ad d-nini ur aru ara. Ur tt-neqqar ara deg teqbaylit. Ihi tura ad nɛeddi ɣer ulaɣmu, d aḥric aneggaru n temsirt. Qqar-d, derrer ɣef yimyagen yeftin deg wannaḍ, syin ad d-nini d acu d talɣa-nsen. Lmeɛna-s ad nerr ajerriḍ ddaw wass-n. Tafyirt tamezwarut iqqar-d ur ttgalla, ur ḥennet. Tis snat, issinemt anda ara tessersemt iḍarren-nwent. Tafyirt-agi tesɛa sin yimyagen. Tis kraḍ, ay aḍar jbu, a tiṭ cfu. Wagi d inzi. Taneggarut, mi teččiḍ lḥeqq-ik, qmec tiṭ-ik. Ihi, d tigi akk i d tifyar ideg ad neɛreḍ ad nefren amyag yellan deg wannaḍ. Tamezwarut ihi, iqqar: ur ttgalla, ur ḥennet. Llan sin yemyagen dagi, ttgalla, ḥennet. D imyagen yeftin deg wannaḍ ussid ɣer talɣa tanibawt tanila ur. Ihi, atnan ɣer wannaḍ aḥerfi. Ftin ɣer yemqimen ilelliyen kečč neɣ kemm. Ma nerra-ten ɣer wannaḍ ussid, ad d-nini jebbu, iceffu. Taneggarut, yeqqar: mi teččiḍ lḥeqq-ik, qmec tiṭ-ik. Tafyirt-a tesɛa sin yimyagen, mi teččiḍ, wagi d amyag yefti deg yizri amezwaru, ma d wis sin atan ɣer wannaḍ, talɣa-ines d annaḍ aḥerfi. Yefti ɣer umqim ilelli kečč neɣ kemm, qmec, wagi d annaḍ ussid. Tigawt ad tili, ad teḍru neɣ d asendeh i waṭas n tikkal. Ihi, s wakka ara d-niweḍ ɣer taggara n temsirt.